Hola Jammers, extrañaban videos de Play Wild. Pues aquí estamos. Sí, me cambié de manada. Uy, interesante. ¿Quieren verme en acción? Rápido. Si fuera mía, ya estaría asustado. Más tarde les explico por qué. Explicaré más tarde. Que se lo que el rival. Nos habla de que me sorprende que no haya ido por ahí.
Ya me imagino, creerá que no estoy haciendo nada. Rayos. Olvídalo. Olvídalo. Pensé que se me había vuelto a dañar. Para ir a largo. No, gracias. Perdón, me dejé llevar. Era para mostrarles esto. Boom. Y todo gracias a que juego esto muy a menudo. Gracias a JHQ por hacer lo de manadas para todos. Solo quería mostrarles esto. Sorpresa. Voy a dar otra ronda. Bye.